Apwoyo matek lutwa jo ma obedo ka goyo cim gupenyo lapeny mapatpat madwong me acel ada pi cawa manok oweko dong lok pe kigonyo ento wapwoyo ni olo wabedo wunu ki kara me niang lok ma kiloko lok ma kiloko ma pigi tego en aconya pa gamente eni ma gunywaro acholi lonyo wa gin mo keken peke. Ma ka mere ni en pud pe acol nongo tye kom kaka kikome ka ineno tekwarowa jami weng wi lobo weng woro en aye cani ma waloko piny ni FDC aye tye ka wacone gamente pa NRM bene giwoto i kin piny gikwano jami gineno gitimo gin ma gikwedo kweda kinongo ni acol en lucan loyo tye i kin kaki lokke pe tye a ki i lok pa FDC tye a ki lok ango gamente pa NRM eni wek watye ka wacowu ni Macalo FDC ka ominwa kero me donyo i gamente, jami mubale i Acholi wabinene odok cen kore ki kore. Me acel, lonyo mamwa kikwanyo, dyangi kicoko. I cawa-ni ma wan oloko-ni, ngom kwaro pa Acholi kaki mapat en tye ka bino iye. Jami ego-ni wan con Frank Aguba owaco ni kany wuwaco meno lok pa opposition agenda pe. Tek Frank gia i can wuneno i wangwu. Acwaranc i kare can kiwaco ni ngom pa Acholi wucito i cana ka icito i acwaranc pe wa lutela ma Acholi pe giromo donyo i acwaranc. Pingo? Lutela ma miyo ocung pi kaka dong peke. Amito wacowu ni kidi ka icwalo ka migi mo ma cung piri tye Frank i kare can tye kany Odonga Oto tye Professor Latigo tye Reagan gitye ka gucito guloko i palament giloko miti pa kaka. Coka ma onongo gicoko-ni oweko kaka cwalo onongo kiworo. Ento tekki jo-ni oye kibwuru tekki an etap i caa wuneno alany ma tye ka donyo i Acholi. Tye two ma peko i wi lobo ka weng ento tye i Acholi, two lunuc. Cito i lobo ka mo keken peke ento tye i Acholi. Ka meno aye okelo kibabolo bom mogo ma pe rwatte oweko ka iwoto ka mo keken pe ibinongo peko me two lucluc ento ibino inongo tye i Acholi. Ngo ma itye nino kicako timone? En aye bwura ki wil ma konye peke. Kikwanyo t-shirt ma renge renge en kimiyi in iruk pi mwaka abic. Ento gang kec nongo oketo kumu. Kec ca pe dok kec mo mapat, kec ma kuto mac lyel ki keno. Me acel, cam pe iromo cam. Two ka tye icito i ot yat inongo yat peke. Lutinowa cito i cukul ka ma lupwonye bene pe giromo pwonyo iye. Pi man wawaco ni Jami eni i kare ca-ni, ka iwinyo lok pa Honorable Fungaroo, Honorable Nandala, guwaco ni Fungaroo gin omak mot, gukwano i cukul moni kwene, Kampala Kisubi. Ter ni i kare ca-ni wan romo a ki ka mo keken i kwano ka mo keken pien ni wan kerwa ngo, anywali me Uganda nongo watero macalo wan dano marom aroma. Ento ite nino-ni kipoko i dano dwong ata, tye jo ma gitye ki ker jo ma tye ladyer dyer, jo ma tye laker me ki wan acoli ki kaka mukene ni gin mo wa peke myero wabed i kin gang kany wacito i cukul latin o wa i kilac abiro nongo pe ngeyo kwan penye ki lutino pa lulonyo ni ma nongo wan ka wuneno results ma odwogo piny kany results pa kilac abiro results pa kilac angwen results pa kilac abicel lobo acoli nongo tye ka mo kwene nongo lobo acoli peke tere ni Gamente obedo mwaka pyerangwen. Ngo maber ma wan oneno macalo lobo Acholi pi mwaka pyerangwen? Gin opeke. Pi man, myero waye ni alokaloka myero obed. Alokaloka pe an abikelo, alokaloka pe Mafwabe bikelo nyo Muriat. Alokaloka ka an ki in wawaco ni oromo. Ka an ki in waye ni oromo, ento ka in pud itye gangi kuca, ikuro ni Nandala aye oa ki i Bugisu, Amoriat oa ki i Teso, Franka oa ki Adilang, Kelo oa ki Gulu, en obino okelo alokaloka, wabideno can kumeno. Kaka ma kilwongo ni Acholi wabirweny ki i rekod me Uganda pien Anywar eni kitye nywaro wan, ngagi ma nywaro wan, wan ongegi, waneno wangi, wabedo kwedgi, ento waye ni kinywawa. Ka in iwaco oromo, ocakke tin adek ming. Tye anywar mogo ma kinywaro acholi ma pe kinywaro i lobo ka mukene. Oweko i kare mogo i gangi mogo ma ka icito iye inongo wa dako wa a ka iwaco il cingi i kom dako-ni, dako wa a laniang ca co obino, wan wa wabedo mon. Co mukene kok wa tin anywar ma kinywaro ki wegiwa ma gamente eni odonyo wun pud wuye ni wumedde wawaco ni kare dong oromo wuayu wucitu wan macalo gamente pa FDC. Wabipwoyogi jami ma gamente pa NRM otimo maber wa wapwoyo ento wan dong myero watim maber wek Uganda owot acel. I caa-ni ka ineno kupoto ceng ki kudyere papatte tye ka ineno ocakke i Busoga obino i Bukedi obino i Teso bino i Karamoja bino i Acholi bino i Lango bino i West Nile can ca rac loyo wa can omiyo adeng ma cito i kulu ki pany calo kipoko i Uganda aryo. Pi man, i caa-ni iwiny ni moo tye i Acholi, moo tye botwa i Nwoya kuca. Ento pe iwinyo niya mo acel ma kiloko i Uganda ni moo tye i Nwoya, kiwaco moo tye i Bunyoro. Pe kimiyo gin mo maber onen pi Acholi pien cik waco ni ka ma kinongo iye moo, dongo lobo mo myero kikel iye. Oweko pien gamente pe marowa, oweko kitero, kiwaco moo-ni kiywayo ki i te pii cito kwene cito kwene i Bunyoro. Yo maber loyo ki i Uganda ca kitye yubo nyor ma kilwongo ni Oil Road ento i Acholi peke ento dit pa moo tye i Acholi anywar ma kinywarowa bino kany bino i Agago kany ojong nywaro dyeceng ki dyewor ento gamentewa tingo mony ma myero ogwokwa kicwalo i Somalia kicwalo i Sudan kicwalo i Congo kicwalo kwene ento wan i lobo kany Uganda mony pe romo gwokowa. Ni ojong ma ojong ma mwa nywarowa kitingo latin ma mwa lyel lukec ocito otyeko Al-Shabaab i Sudan i Somalia ento kany pe kiromo tyeko peko pa ojong mujong ma giworo ludokke mujong mujong ma woro ludokke en kiweko nywarowa pi man watye ka waco macalo pati FDC ni wan wabino ka waco wan weng ni waayo malo waribo cing wawacci ni oromo Yoweri gitimmi kare oromo, dok gang ci bed mot kit lamyel maber nining weko di bar ki lawote. Pe wupar pi an nyo in ma diki maca olokke. Ngat mo mulokke, latela acel ka olokke, meno ca mukene kec owinyo laniga ca i gulu botwa watye ki nying ma kicako i kom.